fylgist með á laugardaginn vegna þess að þá er það ég og... ég sem ætlum að keppi gnarrinum 2015. Þjóð, brá mér maður. Líka, mér brá líka maður. Þetta er rosa. Þá við komum það í ennin að verðina og að þessu sinni. Ha? Nei. Þetta get ég ekki. Joke. Ég komin aftur. Ég get þetta. Ég bara trúi þess ekki. Það eru virkilega þessi tveir. Það getur ekki. Ég ætla að fara á bænum. Joke. Hann er úr Mosfellsbæ! Komið víða við! Er búin að búa sér til stofna! Hann er vörumerki! Það má alveg segja það! Hann er það! Hann heitir... Steindi... Junior! Hann keppir ekki við sjálf og sagði, ó nei! Ó nei! Því að í bláa hafninu er alls ekkert minni maður. Hann er búin að vera í því að sinna gaman máli fyrir þjóðina árum saman. Hann byrjaði sinn ferinn. Já, með þessu manni sem ég er sittur honum dotta litla. Og síðan þá hefur hann blómstrað eins og mjög fallegt blóm. Eins og tulipani. Oh no time! Sér tulipaninn! Hann er bara hann er búin að vera lengi en hann er að flósta og er alltaf að flósta! Pétur Jóhann Sigfússon! Þá er ekkert annað en að vinda sér í þetta. Var ég gott pep? Þetta var svakalig kynning. Já. Þetta var það. Er ekki fullur orku núna? Jó, við erum. Heldur betur. Já, já, já. Já, það er mínúta á haus. Steindi, þú ætlar að byrja. Ok. Ég stoppa þig. Ok, byrja. Já. Ég verð að standa upp. Ég ætla að standa upp líka. Og hérna, svo líður ekkert á milli, þá bara bent á þig, Pétur, og þá byrjar bara strax og ég stoppa þig. Ég þarf að fylgjast með þér þá bara svona, ef þú skildir bent á mig. Já, ég gefði merki eða svona 10 sekundar eftir þeir. Já. Ok, ég tel niður frá þremur. Byrja, það erum að fara að byrja það. Nei, Ok, ég er honum bara kvíðin fyrir þessu. Þrír, tveir, einn, byrja! Ég, það er margt sem mætti laga hérna. Eins og þetta, ói, hvað, fokk, hvað er þetta, heyrðu þetta. Það er búin að snerta mig á minni. Sorry. Ég, það er margt sem mætti laga hérna. Eins og til dæmis allir opnandir hérna á langaganginum. Það er alltaf ykkur bank í þeim. Og hver er hún að laga það? En það er ég. Alltaf ykkur skona svona, ykkur eitthvað lofti í þessu á, já ég að hleypa því út, er það ég? Ég ræð ekkert við hann, enda er ég bara 15 ára kamall. Já, Ólafur, farðu út og sópaðu planið, ég er með 5 háskólagráður. Helgi er svo lengi að líða, hversu lengi má ég bíða, fram á þriðjudagskvöld. Fram á þriðjudags Tími, þrír, tveir, einn, Pétur! Já, ég sem sagt S-in 3, sko. Það er hérna sem sagt, sko, sem sagt samtök og samstaða
og sem sagt sko og sko og sem sagt sko hérna hraðaakstur sem sko það eru þessi S-in 3 sem, sem hérna og hérna já, ó, maður er búin að vera vakandi allan nótt, maður konan bara hún að vera að halda fyrir mig vöku sko, hún náttúrulega miklu yngri en ég sko þannig að 16 ára sko ég búin að gleyma þessu döma mér hann þetta svo hella hvað í gangi hér? Ólafur, varstu sofandi um ekki þinn? Hvað ertu með límin, Ólafur? Hvað ertu með límin, Ólafur? Reyki einn, reyki allir, þú eru ekki morðingi minn, Ólafur. Og tími, og mínúta á steinda, þrjú, nei, aftur. Byrja. Byrja. Nei, ég ekki með meir. Pintu, þú eru að taka upp það. Að... Já, ég tekið upp. Já, ég eru með að snappa það. Byrja. Já. Já, ég myndi ekki hvað ég ætla að fara að segja já, já, maður fyrir gegnum stundu síð ég heila hænu sett svona 5 tíma suða og treð inn í hana svona einhverju súkulaði plötum og já, já, ég man alveg hvernig þetta var þú bauðst öllum krökkunum í ammalið þitt og líkunum Óla ég man það því hann var svo og ég hvað til leila kúka byrja já nei ég ætla að taka ykkur að hvernig var hann til hvern hætt að hlæja það hvernig, já, nei steytið út að já, ég geta byrja áttur gemmi sér, bara eina ok, smá sér, ok, byrja Jó, hvernig hérna? Nei Ég bara stengjum og ég ætla þér Takti þetta, takti þetta bara Jæja, þú er alveg að fatta Hérðu, hvað er þú ekki að vinna? Ha? Vinna? Nei, heima, já, ég Það er það sem ég geta En að vinna, það er eitthvað minna Tími Sjöfull er þetta, þetta er rosalega óþægilegt Þetta er ríkalega óþægilegt Þetta er skilíklapp Þetta er óþægilegasta útvarps fyrirbæri sem ég komist í tæri Æ, svona, þú veist, líka sko Æ, líka eftir hermur, þetta er eitthvað sem Svo varst þú að taka þetta upp og stendi Nei, ég tók því snappaði tveimurina, sorry Við förum bara yfir það á eftir